Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Vice Gov in Action. Update sa mga proyekto kag programa sa inyong mga opisyales sa probinsya. Vice Gov in Action. Programa nga nagatuyo sa pagpasanyog sa serbisyo nga ginahimo sa nagkalain-lain nga mga ahinsya sang gobyerno. Vice Gov in Action. Magatalakay man sa mga isyu kag problema nga ginapadangat sang publiko. Vice Gov in Action. Magadala man sang importante kag mapuslanon nga mga informasyon kag kalingawan. Vice Gov in Action. Upod sa inyong alagad, Vice Governor Jeffrey Ferrer. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Okay. Mayong ugto sa tanan, ari naman kami together with my partner Board Andro. Batuna sa tanan, happy Sunday everyone. May God bless us all for this day. Board Andro. Mayong aga, no? Saliwat, Vice Gov. Of course, may aga liwat, no? Vice Gov. And of course, i-greet na nga aton migo kay kabulo ko aton siya sa San Carlos. Puga pamati ni siya. Puga pamati? O, sige. Akon na aton nga migo, akon primo, Governor Bong. Governor Bong, Lacson, pamati. Maaga pulo pataw, hay ka na guro subong sa San Carlos, no? Di Progob, kilalan, schedule naman ta dason na mga simana kay once a month kilalan ari si Governor Bong sa aton. Hindi na ni siya guest, do medyo SOP na once a month. And of course, sa no? Sa aton ng mga pumuluyo, alin sa liwat, no? Halin sa Hinubaan, pakadto sa San Carlos, and sa aton mga amigo na mga mayors tada, aton mga vice mayor, aton konsihales, siguro ti Domingo ni sa kapaway-way mo, but still no, kami ni Vice Uga pangayo sang maayo nga pagtamyaw sa inyo subong nga Domingo. Kabay pa nga okay kamo tanan kag sigiyon ta lang ni aton pagserbisyo sa aton mga pinalangga nga pumuluyo. Pero partner Andro, ginkuha ko na yung face mask ko kay di total ako naman observe man kita sang distancing. Mo gani. Okay kung may tabon kita daw kabudlay kita mo hasta subong yapon kabudlayan but kinahanglan tagid nga usaron yapon ang protocol ta wear face mask. Correct. Face shield sa public. Oo, face shield sa public. Avoid physical distancing. Na kinahanglan observe tagid na ang mo sina. No kay kun lang tawon ta partner. Namit ni sa aton subong sa Negros, no? Protocol. Okay. Hindi pro ko makita ta aton diyan numero do kanami. No kun may nagdugang manggidi daw LSI lang. Sa aton local ya do na minimize tagid mayo. So which means sa Negros ya daw na control tagid, no? Ang aton nga pag-handle sa COVID-19. It's just nga dapat dugang kita gyapon halong kay nakita ta nga sa Metro Manila daw nagasaka naman liwat, no? Mungkin to dara sa news ginatanaw ta kag amo na ang protocol ta. Kag balo ka face mask, face shield, and then observe social distancing. Kagabalo ka Vice, no? Kasamok kisagid sang mga social media bla. May mga report to sa Manila nga ang St. Luke's na overwhelmed na puno na sang pasyente. Pero nagpagwa man ang St. Luke sa gabi isang ilay ang official statement
Wala. Nya, may lugar pa kami. Hindi inisiling muna. So, tani bala Aside kita. from that, nag-abot na ang vaccine. Yes, no. First tranche ng vaccine nag-abot. So, sige lang, ano tigid po ni monitor naman but diri sa province na daw, you know, ang aton diyang may kagapon, may positive kita nga LSI nga siyam. So, mayo gani niya kay ma-detect yan Correct. gyapon, and then we have this protocol kung ano ang aton nga gina-apply sinada. Amo. Well, of course, sa mga LGU naman diri sa province, ga ano gid kinahanglan ra gyapon ang ila pagka-aggressive in order to counter this pandemic. You know, kag isa pagigali partner, gapasalamat kita kay manager diri kay inbakla niya pagita bago nga kamera. Oo, kay take permission lang budlayan guro kung may guest kita Langga bala. yagid kita ya. Wala. Amo lang gid na. So, Marino na, thank you gid. Thank you very thank much you. sa Action Radio. At naso ni kadua, kanugon sang guest naton. Amo man. Kay balo ka kung public servant ka, hindi man siling may mga gaabot kapag niya taas pagidranggo sa imo. Amo. Maski na schedule ta na ang oras, na schedule mo na nga ang imong date abe galing kay hindi ka ka-avoid kung may maabot nga bisita kinahanglan mo gid na ikadwan Tubangon. at tubangon. So kanugon sa kay PD Kay Colonel Palge. nga nag-text sa sakon niya, sir, hindi ko na ika-attend kami nag-abot ng top ranking official. Siguro. Sige, next time, PD. Oh. So, at least, may time kita nga mag-greet man sang aton nga mga listeners kag mga televiewers. Okay, last week daw napuno gid kita. Pila ka weeks nga may mga guest kita. tigibig Ang time nami, ta, gahatag lang ta 2 minutes kag gina-greet ta sa ila. Tagaan taban mga aton mga fans. Amo gani kay ti last week daw ka nami man to. Kay do ka importante sa to nga topic ko Amo gid. Though it was a nami gito nga para sa pumuluyo, especially to the taxpayers of Negros Occidental. Correct. Kag dason ti ini man tani nami man nga topic ang aton. This is with regard sa peace and order Peace and naman order. sang province. May mga line of question ako tani gina-prepare. Kag gusto taman mabatian sang aton nga mga listeners Of course. kung anong aton nga sitwasyon subong sa probinsya, ano ang programa sa aton kapulisan. At i-reserve ta ina Next week siguro. kay next week. Ala na siya. So, ilan lang tagid next week. And then, ang aton nga gobernador, kung makadungan man siya, mas mayo pag Pwede gid. It should be well coordinated man na sa aton, sa province. But subong, si may ara ka man niya observation niya Board Andrew, ang nagakatabo subong mga current events dabi, no? Nga ano ang aton da sa palibot, do dali naman lang mag-abot ng ganing aton nga vaccine diri. Amo gani, no? So, Well, no, I think may nag-abot na ganing sa Bacolod City due to first tranche nila. And I think ang sa aton daw mo nag-abot man, no? Kay nakistorya man ta sa mga doctors. we allocated the mga 39 million Oo. for the purchase of vaccine, Oo, ang Astra na. AstraZeneca. Oo. But I think ang government na kasi may padalaman sa aton Yeah, for free. for free, no? So that's through DOH. So amo ganito ang ginalabi sa atong doctors kay may nag-abot na sa Bacolod kung saan man maabot ang iyasang Ako partner, why province. kuya gambal gid sang specific na date. May maabot din na. That's why nga every time kung saan po, unatunta na lang kay kabudlay sa aton. Hindi man kita ang control sina importante nakauna kita order. Correct. Kag well, kung ano na ang allocation niya sa aton nga nasyon, may ara gid na iya nga part of that makadto sa province of Negros Occidental. Of course. So hulat-hulat na lang kita kay mo gina ang aton nga ginahulat na at least makasulod man kita kay it doesn't mean nga kung mabaksin ka hindi ka maka-COVID. Correct. Ang gwa sini nga kung mabaksin ka hindi lang severe ang ito Hindi ka sa matamaan. imo, hindi ka matamaan. Not like before nga sus ining pandemic ni ang mga sobra na 2 million worldwide ang napatay. Amo na gani partner no nga I think nami gid ka panihan especially sa aton di programa. Since damo ka pamati. Sila ni makabulig sa aton man magpalapta sa aton mga lain-lain na kauturan
nga dapat makampanya kita nga ma-vaccinate gid kita. Oo. Hindi kita mahadlok. May ga-text pa gani ito ya last time kundi ari to di si Dr. Tumimbang. May nag-text pa yang ati unahan yo anay kaugalingon nyo kag pamilya nyo. So way maguro so may naghimo sang ina nga bulong nga ginhimo nga ma-vaccine para makahatag problema sa aton nga mga kauturan sa isiga tao. Tilawan tagid. Amo na gani ba vice to kay kada mo usang wala kay sindi. Maskin ako una wala ko kay sindi. Lain lang Kamo gapili pakita sa pili tagan isang brand. Pero sang ginaexplikahan kita to sang isa ka infectious doctor nga nagambal gani siya nga makulbaan ka mo sa vaccine. Ya kuya niya doktor ko kung anong pinakauna nga vaccine amo na yang akon. Which is true nga vice kay nga sa una ga pa-inject man ta pneumonia vaccine. Oo. Ga pa-inject man ta sang flu vaccine every year. Flu vaccine. No? and then Kadomdom pneumonia, kasi na. 5 years ng Di pong pneumonia. flu vaccine gid vice 2 once years. a year. Once a year. Once a year. Ako nagpa-flu vaccine man ko eh. O tingaan nagsugot man ta. So may mga reactions sina. No, Depende na sa body Pero chemistry. galing ang Isa. difference lang gid be partner. Ang flu vaccine na niya ginatag sa aton, do wala iya pandemic mo. Tuwa ito. Do nagambal lang niya sige protection mo ni. Subong niya ang inugahatag sa aton nga vaccine do kay tungod na may pandemic. So medyo nakita sa tao nga damo mo ni, damo mo na. Pero kung tanawon mo ang flu vaccine guys, ang iyagali effectiveness 56% malang. Tiwag ganito nakabaluholin sa una, gapatuslok man ta. Amo gani. Pero nakita ta na maskin sa 56% lang iya effectivity, pero nakita ta nga maproteksyonan niya ta. Amo man na At least sinisubong nga 50%. vaccine. Oo. Oo. Amo man na Ting subong. iban gagawa gani mga 95%. May kung ano da ang maayo para sa aton Correct. nga mga kauturan. Kay ti baloka ang gobyerno taya subong kapangita man sa solusyon para maproteksyonan ang mga constituents, Ang kabuhi sang ang pumuluy. kabuhi sang tao. So iban gani mga lagko na nga mga nasyon tanawa bala. Dako pagid gani mga cases sa ila. Like Brazil, grabe. Oo, ang US kita ko dako man prote una sila to pa vaccine sa ilang mga tao dito. Wala Mga siling- frontliners. Amo na siling ko sa pumuluyo. Hindi ta tanto mamati sa mga social media ni nga daw hindi nagid maintindihan. Daw negative abi. Bukan ang- negative. Oo. Kundi ako yaga pati ko nga maskin kita nga arata sa politiko. Hindi niya aton linya kung ano gid ang tutuod nga mayo nga vaccine mo. Oo, gid. Hindi mo tinikin-sindi. Pero kung ang isa ka infectious doktor naghambal, Naghambal. kag siya mismo nagpa-vaccine sang sina nga Pa-vaccine vaccine, siya. bawnano na hindi pagid taya bisiniman. Kita ta mga opisyal man sa nga DOH, may ara man nga Correct. frontliners naton nga mga doctors nga Nagpa-inject. inject man. So, daw ang wa sina daw safe ka bala. Oh, And then may peace of mind ka nga ti sila gani o mga frontliners, mga doctors gani nagpa-vaccine man with this brand. How much more nga may maayo pagid nga brand ang maabot. basta ang pinaka-importante subong. Importante nga may vaccine. Kag ang pinaka-isa sa pinaka-importante man nga kabalo kita na kung mabaksinar kita, maskin 50% lang makaproteksyon na ganyan sa aton. Mas maayo na lang na nga vice mo kung napapili ka bla. Magutman ka At least o makaong ka 50%. jutay. No? Magutman ka o makaong ka jutay. We have to admit subong maski ano nga vaccine, there is no such thing as 100% ka vaccine. Oo, gid. No, may ara gina hindi ta niya maperpekto. Pagka this one, pag ano sa ato, trial ni tanan. Oh, Trials pa ni. So, pila pa lang, 1 year. 1 year ni ang pandemic. yes. And gambal gani sila partner nga they can perfect the vaccine maybe 3 years time. Hindi niya silang in 1 year's time nga kamo na blang hambal nga agul da kadasig magwa sa vaccine nga in 1 year may vaccine na. The reason na in 1 year guro may vaccine na partner kiti amo na nang hambal nga tiyo 60% lang siya o ba si 70% lang siya para lang ni panghingagaw nga kung malatnan kita o kung makakuha kita hindi kita madisgrasya. Ma-perfect nila Oo. bida Kaga- sa 3 years. So, kung ma-perfect nila in 3 years, but while gina-perfect nila sa sila study,
At least Sige, maproteksyonan ilang, ang pumuluyo kung maigo, correct. no? Plus sinisubong nga may isa ka brand ra nga ang efikasya 50% o 60%. Pwede na. Pwede. Pwede na. Amo na I don't bala. want to say na ini nga brand is good. Hindi na yaton niya feel. Oh, siyempre. Amo na bala partner, no? Amo na But bala. we also hear sa mga iban niya mga media, sa iban niya mga broadcast o sa social media nga ini siya maayo, we will not compare because ini tanan protection sa lives ng tao. Okay, imagine na bala partner. Kung maigo ka sa COVID mo hospital ka. Pilang balayran mo? Amugit. Ti ang akon dako nga pamangkot. Kaluluoy gurong aton niya pumuluyo o kauturan niya hindi makasarang. So in other words, kilanlan basta kung ano nga vaccine niya ra Makaproteksyon gid. protection sa aton inatanan. Hmm. It's not nga daw gapaunahay ginapunggan no. Hindi. Ang gobyerno tiya subong nga pangita gid sang ways para nga matagaan protection ang kabuhi sang tao tadi sa Pilipinas. Correct. Do amo ginang even sa mga LGUs naton kita mo mayong handling sang ano tadi sa province. Ay ti balo ka kung hindi pagid mayo ng handling mo sus Yung samot lang gid ko ano yan. sus grabe ang positive diri guro sa aton ga ano lang galing iti na kagapon ang aton data daw siyam lang ka LSI na at least na detect ka and then ma-quarantine na sila hindi na mag-spread naman sa probinsya. Amo gid. Gob sa liwat halong na sa pag-drive, no? Okay. Nag-text gid ang aton pinalangga ang gobernador. Gapamati gid siya kuno sa aton. Gob, next week no ilan lang i-invite ka naman namon di. Kung ano mga updates ang imong program sa probinsya kag well of course kita yaga support malang tada sa panglalawigan upod sa mga board members. Ikadua may greet ko mga ni baw ang iniyang aton nga magulang ko si Dave ara sa New York why gini sa absent sa kada Sunday tapos who's this si Chris Lanohan kada mo sini may time gid kami nga mag greet sa inyo and then Teresa Landoni komento escape ta sa La Carlota ayong ugto sa inyo have a blessed Sunday. Vice Gob from Alex Montesa. Si Alex ya. Perfect attendance man. Attendance man sige. Ano tada Alex kay sa Dason may promo kami ni Board Andrew. Mag perfect attendance ano kami May gift certificate. may gift certificate kami manyaga kato sa Imais restaurant. Ari pagid si Patrick Lobaton. Patrick mayong ano man da ginatamyak ano ni nano man Tamyaw si Edgar Polero. Okay, Trick ara na si Raymond Pinida Mond mayong ugto da sa inyo tanan and ga-greet man sa imo board. Mayong ugto Tapos man. si Guillermo Clarito mayong aga da sa inyo. Basta isa pagid email Hapson email mayong aga man si Board Andro ang ginagreet niya. Mayong aga? Si Jimema bawo pasensya na kamo kay hindi nakita mayo. Silveo musta landa barangay 17 din barangay 17 man. Silveo family. Okay. Kaya Milagros Morales mayong ugtoda. Good morning kaya TV mayong aga man da sa inyo ba ko kadamo sini. So sige lang tadi greet anay sa ila kay kilanlan tagaan taman isang importansya board kay pamati sila sa aton mas sa subong wala kita guest pero ara sila gyapon kag makita ta nila sa Facebook live. Ari pagid si Bonglek mayong Bong mayong ugto da to kayo ko tibingbong man ko mo ning nami di kay kita mo compatible gid Kuna sang pagambal ko kay Gob, feeling ko ti gwa sinigyapon bingbong mangyapon. Kaya ang imo vice
Governor Bing Bong, dason siya si, Si Bong. Bing Bong Baya. Ay, okay gid sa kay Noel Umanya. Noel, mayong agada monitor. Salamat sa pag-monitor nyo kay isa pa gid kay Irene. Sir Jeff, wala na social distancing, ila mga plastic either guba na or ano ni man? Ano niya? Base sa public vehicle Sa siguro. public vehicle. Sige, kapag ginahambal na mo diri nga kinahanglan. Sa mga tag-iya, no? Oo, ang mga tag-iya dira ay at least may mag-observe sa inyo mga tao ang inyong plastic dira sa Divider nyo. sa mga salakyan kayuhan nyo kay may magamo sina ano ang galing kay TCT o Bacolod ang ga-observe sina, so ginapalinton lang ang Yes. official dira Siguro Vice, no? Whether in charge Bacolod of that, o whether Negros Occidental, gina-remind ta lang ang mga owners, remind ta lang mga tag-iya, to check your vehicles once in a while para ang safety sa atong public area. si Inday Naomi Pokoda, si Mama Yara pas Japan, so basi ka pamati manada, so mayong aga sa inyo daday. Si Rosano Miranda mayong ugto manda sa mayong ugto man Vice kuno. Okay, kag board Ramon Iducano, Mayor Andrew daw nagwapo kita daw nagwapo ka na gid. Migo, Inyo nga duwa, okay. migo ko ginaguro nga dayaw ako. Daw kan daw mayo na nagwapo ka na gid. Dugay ka nagwapo. Nadugang pa gid na mo na kay Rosalina Espadero. Good morning kay Ruby. Good morning Vice and listening sa Talok. Ay okay, Ruby Libran ng mga constituents tani sa 4th District. Ari pagid Rosalina Arellano from Morsia. Mayong aga? Mayong aga. Ari nagambal man siya, gwapo. Gunubudan do. Ating sakon ginagurag buto sa una. Imo gini. Kaya Ramon, okay Mon. I-greet ko lang by Sige, ikaw naman. Greet ko lang si Attorney Palik, text kidio. Attorney. Sige nga. Good morning. Mapa-perfect attendance siya kuno kay Manyaga sa imais. Amogid sige anytime kaya Attorney Panyaga. Mayong ugto da Attorney Palik. Okay, Ariman. Mayong aga, happy Sunday. Gapamati. Ga-watch sila Lola Turing kag Tita Lourdes. So, mayong ugto sa inyo. Salamat gid sa pagtanaw sa amon. Aling kay ti, of course, tagaan tagid kamo ang iban pagidi. Sus kadamo sa aton mga texters. So, Vice Gov, good naman Board Andrew, more power both of you. Okay. Sarge De La Cruz, SP. Okay. sa aton sa SP Guardwa. Okay. And then, ari man magulang ko, Brad Alfredo Ferrer. Okay. Brad, mayong ugtulan da sa inyo. Pag mayo nga pagpamati, kag mayo gid nga pagpanyaga nyo da. Si Sandra, pamati man. Okay. Well, anyway, unta-tunta diyan na yan. Tapuso ko ning sabay so. Sige. Kay masunggod naman ni sa karon sa aton. Sino na? Si Bao ang aton migo. Si Apple. Gapadayaw kay nag 2 points si gabi sa bulang ang tuntoyaw. Dito sa Escalante. Aga pa. Ayogin man linya ya. Ang iyan ang binabayi. Kay Apple. Kang iyan ang binabayi nga manok, no? But nga binabayi ginang iyan namin. Anyway, dason taya board partner nga i-schedule taman ang mga mga lagko nga breeders. Pwede gid. Para to share, no? Kung anong sa ilang mga ideas about breeding, kung anong mga sikreto. Hindi naman na kinahanglan dinalok sina mga bloodline. Of course. Part of that nga i-promote mo man ang imo bloodline kag imo nga fighting cock. This is already industry na nga dako sa Negros ang Occidental. Hindi, whether we like it or not, Vice, hindi ta na ma-deny nga ang manok diya fighting cock siya
it is a tradition already. Tradisyon na sa aton. Di mo na madula, no? So, Okay, si D. Pari Pagid. Diyan ay ka. Darrell. Okay, more power sa mga sirs. Okay, mayong og tumanda sa inyo. Dempsey, Juan. Kami subong sang top kanami subong sang topic mo, Vice, para okay gid sa amo gid lang yang amo na ding of course way kaabot ang amon nga guest, pero i-discuss tani about what is important, no? Ano mga issues. important matters, and then kung ano man ang amon na ginahimo sa probinsya, ginapabalo namon sa publiko, and then sa mga current events subong. So daw ragid sa height ang mga vaccines amo na i-discuss ta. Pero hindi lang kamo magkakulba kay di may ara nga mga issues nga di kung made in China, basi kung pag inject sa aton lain ang language ta, basi Chinese na, no, hindi na. Those are the things nga mga jokes malang na, but this one is a protection sa kada isa sa aton. And then si Josephine Rica, arise, hindi kita mo, hindi na kuya kita mayo. Dason kadto ko laway man partner nga gabasa ta di, dason may ara ko reading glass daw, hindi na ara ta sa Salaan pa na kanya senior daw. lagi. Ginawa ta na nga pahubin-hubin nga ni. Di bla, ikaw guro mga 47 ka. Ako ya. Ako ya tito Tito. Oh, kamo na siya. 52 Gambal man sila daw nagtigulang ka nag-advise. Okay na yan, mga silingkong kung ano na lang daang ma-aura naton, kung at least gina-appreciate na lang na kung anong ginahatag ni Lord sa aton mga aura. Pagid. Okay, si Ramon de la Peña. Ramon, hambal kay Ma'am Janet nga tutukan niya ang hybrid, sino si Janet? Hybrid election. Okay. Para hindi na magamit sang Smartmatic. Balo ka, mas may mga brilliant-minded man na to. Ipabayaan ta na da sa Congress, pabayaan ta sa COMELEC, pabayaan ta sa Senate, kung anong decision. Kung ini, mas maayo man nga topic ng hybrid. Because this is will be the first time kung in kaso man gayon. But ang nabatian ko to, even the Senate, nga portion of that, i-trial and error nila o testing portion of part maybe sang country nila Iyamo na. Okay. Okay. Pero we have to make sure na partner kami ko na muna. Hybrid nila. Kung kakapoy no, kita mo. Daw balik ka sa manual. Some say sa huwag kuya, hindi, this is not nakita ko lang ni sa mga opinions ang iban nga mabalik ka na sa manual naman, and then ari nakita ya sa electronic world. So pag transmit mo maagi mangyapon sa computer. So daw balik bala nga counting gid. Pas na Andrew Montelibano kahon. May blackboard gid. Pero partner, I would suggest sa aton government nga dapat ining ginausar nato na sa election process. Dapat priyoon dagid nga nami bla. Oo, to Kay avoid ang doubts ng tao nga may daya naman. Ako well, kung isa ako maperde ka niya, napiko. amo ga hindi ka muna bala. Sige na lang. Kabudlay mo pa recount ka, magasto ka naman. Anon ta. Amo na Basi bala. masagad pag ito sa isa akong putuon na Remember we only vote once in every 3 years. Correct. So Amo that's na. how Sige important it is tani nga amo ni sacred na ang boto Sacred hay. na eh. Pero tikon paagyan man sang hausyaw nga mga sistema way gid amo gid. daw hindi na. Sige lang. At anyway, tubangon ta na kay way man sang anomalya nga hindi ta mabalaan sa amo sina. But the government is trying to have this decent and then accuracy kag maayo nga pang-election. Muna lang wala daya. Sige lang, halin sa una, pila na naka-eleksyon nanay na agyanta. Ikaw, Bordandro, pila ka nakatuig sa serbisyo publiko? Well, after sini matapos ko by 2022, 12 years. 12 years ka. 12 years. Kaya Ako tinagsugod ko halin ko sa 2010. barangay, ti part na yan, gina-count ko gid na ang public Lawig-lawig na service. So, mga 30 years na ko ay. Imagine. Sige lang, ano lang kita. Kag
Jo. Okay. Anejo, no? Arnejo. Oh, good morning, Vice Gov. Kag kay Board Andrew. Ga-monitor kami diri Hacienda Binitin. Imo giniabot nga mga lugar. Mo gani. Mayong Kay aga Carlo sa tanan. Jimenez. Okay. Kay Ma'am Rose Maninay. Watching, okay, ang imo da nga eskwelahan gin pamayo mo na nada sa Kubay. Kay Rose Kabugwaso na principal na da siya. Kay Alfred June Perez Alicante. Okay, Vice Gov, good afternoon. Kinahanglan pa mag-quarantine, Vice Gov, ang mga OFWs nga pag negative na result halin sa Manila. Well, we have this protocol, no, sa naglikad nga mag-abot ya halin sa province, ginaswab ta na, and then ginakulata ang result. Pagkaabot nila negative, balik naman lang na sila ya sa ilang. Ano, kaya daw nag-change na ang rules sa IATF kay. But diri antis siya iswab kagid namon sa province. And we are hoping na, let's say, ang ginaabot di, kag ginaswab ta. So, una gina-quarantine ta pa na sila tani mo. Pagaligiti doon kabudlay na sa mga tanan. So, ginatugta na sila magpuli. Putani, ara na lang na sa ila personal na tani nga. Hindi sila na maglagaw asa hindi magwa results ang ila swab. Bela, may isa pa gidyo nga nag-text sa aton. Kaya si Joe Salanga. But anyway, birthday mangli sang kaupod ta di anay. Okay. Na nagkaliwa na amigo ta si Charlie Pabula. So, happy birthday lang na ako diin sa Subong. Happy birthday. May rest in peace. And then God bless you. Muna, hindi na nota permi. And then Chester. Chester, Sir Andrew, kamusta? Nice to see you. Sir, ex-employee ako of Business Inn. Okay, Chester. Migo mo ni? Gaw brad Okay. sa business mo. Kita yung mga guro ay Vice Gov as lang kay Mayor Andrew kung mabalik ini sino ni siya si Dilano. Mabalik ako no. Balikas balay mo. Mapuli ko dugay Vice. Sige na lang time will tell na ang siling da ba lang. Tikon amo na gid man na ang destiny mo. Amo na ang calling mo, mabatian nyo man na. Kay total may ara man na siya nga, may ara na nga date. Ulata na lang kung ano nga adlaw nga mag last days ang filing. Ulata nyo na lang. Kag total ini nga election, kita mo 7 months ni when you file October. Kag dason May pa ang election, kita mo pila ka months. Lawig pa. Lawig. So, kung at least mabalaan na sa public, kung may intention ka to run, di ba? But rest assured, that, filing diba rest of assured, candidacy. rest assured niya partner nga maskin diin ta subong gaserbisyo, hindi ta na malimtan ang aton pumuloy. Si Iman Nomat, mayong tumanda sa imo, Mana. Edward Dorsey, good morning, Vice. Padayon ng serbisyo maski Domingo. Ang amo na lang ni kay ti way man ga ginadilian nga basta Domingo hindi kami ka serbisyo, but serbisyo namon for information. Yes. Public information kung ano man ang programa sa probinsya. Kag gusto man namon i-relay sa inyo ang mga amon ginaobra dira even Sunday. Updating. It's supposed to be ang Sunday ni it's a family day. Pero ari kami diya na bata ko way pakalagin na malang ko tos Jason nga ling kumati ka kay daddy buwas. Do absent sa subong ha. Absent sa subong. Pero ari siya gali. Okay. And then si Marky Bogs. Okay, Vice Gov from Barangay Sampinet. Mark, mayong uto da. Taga bago ni. Amigo ko George Bantog. Pamati kita mga maski sa iba ni sila nga mga station but still ga pamati ni sila sa aton di. So mga amigo tani dia, mga media man. And then sa CDA ga pamati man riso. Okay, kamusta ka da? Okay, si Peter Aligarbes. Philippine Guardian Brotherhood Talisay chapter. Okay, Peter pati supports the leadership of okay, thank you support sa amon tandem ni Gob Mayong gid. ga support gani ko kay Gob. Okay, si ari pagid si Randy
lagi sa Randy Santisas. Okay, kadam. Kung gina-greet na sila, damo pag damo. Bot lang ayan, ang isa tani kauras guro kulang pa ni. But of course, nanamian man ni kung ikaw ga pamati kag i-mention ang imong ngalan, may mga greetings dira. At least daw may konsuelo ka man. Hindi man ta kung nga kung daw may mga guest kami di kag daw hindi ta na mag-greet na ang mga listeners naton kag mga texters, pasensyahan nyo kami. Amo gani man. Oh, pero mas maayo siguro. Okay, via isa no, kung kisa person dito sila But mag-greet. this one, ang program tani tani, ginayo ko man di sa mga amigo tadi sa radio station nga ang purpose tani tani di mapa-play kita sa mga music gali kay daw ginliwat ang aton nga tema mas maayo siguro for information naman, and then whatever discussion tada nga makahatag sa maayong mga advice sa mga listeners ta, mga televiewers ta kag sa probinsya sang Negros Occidental. Tumayo man sa ma-play tada music sang ila gusto ti dikto tayo sa FM magamunay. Oo Diba? So, si Lisa Edmond Lisa. Kamusta, Vice? Kagawad Edmond Lisa sa Victorias. Kagawad, mayong ugtuda. Pag si Brad Archie Alipalo. Kamusta, Brad? Brad ko ni sa mga Sigmaruans ni. And then, si Jen Gregorio. Go for 20 sige lang kami na yan go gyapon. Okay, si Panoy Panduano si Brad no Noy mayong ugtoda bugtaw ka na. More power vice kag sa utod ko kita balo ka sugid ni si Sakon dikto ka naga-star gali sa una sa iya da sa bata no kita mo may mga sikrito kang gali aboard amo gani balo ka Brad lawig man tay na at least ang inapasalamatan ko nagyapon kay eksperyensya kuya upod sila na mga aton mga amigo. Okay, nakatudlo gini dako sa aton akon pangabuhi. Ang aton gobernador inigro pasog tanta gini sa iya part no, sige nag-text gidi sana may request sa iya ho ano request kanta Gob Gob sino gusto mo makanta si Vice Gob dason lang na iyabla ko tatlo lang ta di kaya kanta ma-request lang ko ay All of Me ko na kanta okay inaiya Gob hindi ko ginaiya bailan praktisan ko na pero may pwede man na iya makakanta ang iban yanami paggintingog sang sa aton di karon guro kung makatapos sa antes matapos patukaran ta sa All of Me pwede man nga likiti daw ay tadi sa pero go basi ka drive ka da karon abi concentrate anay sa All of Me gini kita mo maski diin ta mag All of Me well kabalo na siya muning iya nga ginadedicate iya para sa iya nga pinalanggan true love mo gani ti All of Me All of Me siling ko nga Gob nga All of Me niya kay though there's this occasion nga amo na gin request ya kagang iya nga true love daw na namian so amo na ang iya nga ginasigisigi maski wa ay subong sa tupad ya pero kun matukar ang ina nga kanta nga piyong gidang iya nga mata ginapanilagan imo ya do anong ako partner bido di ko dakbalo magkanta hindi it's not nga anong pinakanamian mo nga kanta do kadamo man bi part do wala man ko silig bisang isagid ya nga daw kita ga kulo kanta lang sa jutay lang nga crowd kubat subong kag let's say kung makatigsim ka bi jutay nga alcohol ako partner maski may alcohol do hindi gid sa politika ni diri lang ko katuon kanta po kay partner namin na maglukanta ako maitingog mo kilanlan mo man i-entertain ang gapamati da sa imo especially nga maghatag ka man sang public address mo bagay kag dason ari pagid may request buwas kay kundi Women's Month yes okay quick may invitation buwas akon special request isirenade ko kuno mga kababaihan diyan ay kasiling ko daw sino naman ni ang author sini galing kay may katuan man kubuas nga isa ka inauguration mahapit lang ko kadali basi upod tada ara kapitolyo nga arada sila nga
nga program tomorrow. At di po basta ikaw lang kanta. Ikaw tumuo ka man pakantahon mo gid ko. Mabulig ko po ikaw lang kanta. Kada mo ari pagid si may abi kay do may nabilin pa kita mga 5 minutes. Sige. Okay pa. Hindi 9 minutes. 9 minutes. Okay. Si Colonel Samson to kapag invite sa ato no. Sige. Sa Murcia. Sige lang. Si si na pakaisa ko si Vincent, good health, good Saint likewise. And then si Jen Gregorio, okay Jen na ano ta nakalisa, okay na kita. Okay si Peter Amagin, okay mayong aga man sa imo da Peter. Gamonitor gid kami CCW Pakol. Okay, Noel, thank you gid. And then si Rafael Diaz. Okay, from Saudi watch siya. Okay. Mayo gid, salamat. Kaghalong Halong lang kamuda. Dunay ka. Budlay ni magsilin ka, siguro nakilala ko gid ni nga Jipoy. Well, ang gatawag sa akong Jipoy. Amigo. Amigo ko gid eh. So ini siguro sang college ni kay ang ngalan ko Bingbong sang gamay na ya, family close family friends kina kag mga playmate ko sang gagmay halin sang elementary ko hasta mag high school. Pero ang Jipoy sang high school na ni kag mag college. Diba si mo lang ang mga lapit. Jeffrey mo Jipoy na. Well, ari pagid hindi maabtan ni sang aton nga pro oras ni pasensya gid hindi malawaganda. Okay, si Henry, ano ni si Harry. Si Henry kita nyo. More power. Thank you, Henry. Ano ni siya? Postcablo. Okay. And then si Tutsi. Tuts Shinon. Sharon. Okay. And then si Armela. Armela Evangelio. Mayong ugto da Mel. And then sa pagid kay si Atty. Maki. Ati Atty. Mac mayong ugto. Da. Kay ang akon nga parinte baw ang hidden wealth da rot spirot taga Tipulo niya parinte ko Berotlo. Okay. Kay Janet Flores mayong agada kung libre ang swabbing pag dating La Carlota. I'm watching from Las Piñas. Paswab ka lang di kaya ako na kung may balayran na ako na mabahi at Jutay sina. Okay, next. May isa to ya atong last time ta may nangayo to bulig. Nagambal ko kadto lang sa opisina, way man sa kakadto. Do last time to sa antiparaya kuno kag sa iyang high blood niya maintenance. Ilang ko na nung mabulig tada. Kadto lang sa opisina kay Cap Jervy, Cap mayong agada sa imo mayong ugto da. Ari si Cap Jervy na sa barangay 2 sa La Carlota City. Si Led riway man ni absent. Pero ano ni siya kay Yamagishi from Japan. Basi dugay-dugay mo damo-damo na ning Sa utang Tokyo. ka. Naamit na to yang pagkaon dito sa Japan. Sus amo nang ginakadtok na to kung isa. Bagay. Galing kay hindi ta kabiyahe. Ano lang. Pwede naman pero hindi lang anay kaya sa pagid kay Cecil Pabilona siya mga grupo ko niya. Okay, sila. Tapos si John Dave. Okay, John Dave na lang Good morning da sa imo man dyan Stephen. Si Brad ko Stephen. Carlota. Simbir. Step mayong ugto da. Okay. Tapos God bless you Leda. Okay. And then sino classmate ni Brad classmate ko ni sa UNOR. Okay. Classmate mo si okay lang kung sino ang classmate mo si Alfredo. Si
ang last si Babs 2 mayong ugto da Babs. Okay, but anyway, basi sa imo may ga-text man dayo. Okay man lang. May ga-text di ganina. Ti, dali na lang kuno eleksyon sang siniko. Lingko. Sige lang, ang taon talaga da. Okay, may ara man. Di ba ta siguro, Brad, no? may gatanaw man da ang ano ni number yan man. Ang akon lang daya sa eleksyon sa siniko. 987. Ang pamuluyo na nakabalo sang kung anong gusto nila kay dako na nga bagay man sa ila. Nga kung sinong ila pilion makabulig sa ila man ang panginalanon da eh. So why pa man ko gambal kung sino yang aton ginakampanyahan kundi kung may chance ka mo kabutar para sa Sineco dako na nga bagay gawa ka mo isa kadlaw kag mag-cast ka mo sa inyong Sa nga boto. eleksyon sa Sineco? I think March 20 bla. March 20. Okay. Di na lang tadi mag-mention kung sino. Wala kay Kung hindi mga mataya. Gadlagan daw ay man na. Basta ang guwas na butuon nyo ang tao. Makabulig sa inyo. Correct. Muna gid lang na. That is general Rule. rule. Maski man sa aton. Well, everybody, open to run for election. Correct. Maski kita hindi tama na mapunggan. So, tanawan nyo lang kung sino ang maayong gadlagan nga politiko nga makabulig. Hindi man siling na maring makabulig 30 anyos na sa politika. Not all Yes. ang matagaan. Correct. Maski sa jutay, majority ang imo nga kinamit. Someone naga mapalapitan mo, Mabulig ka. mapamatian ka. Taga-kuya, kung magbulig kita, way tama na gina-broadcast. Sa bagay. Kag isa gani kung may ara kid nga daw si Kwawe nga approach sa imo balo ka man nga daw ga into anay man kamo nga duha pero O gabot ka nabulig magyapon. ay siya na naiya ka balo kon ang ginbulig ta Ginapresyar ya. party ni sir nga matupa gid sa imo nga ginrequest Correct. especially nga may ara kada nga resita hindi naman na makumudar tanan maski half of that matupa gid sa kilalanon mo nga bulong. Correct. Ikaw na naiya kabalo kung ginatugtog niya ang lawas mo daw dito ay taman niya iatag sa to. May isang time ko gani may atubig tong tagaan ko busitos daw nagkusmod pa daw hindi pa kuntinto. Binawi ko ang 200 gabutungay kami nga duhay. Kung isa lang git siling ko maski gamay lang ito heartily given na mga bulig sa inyo. Brad, mo na, sang mayor ko sa Mursa, katilaw ko. Kag siling ko libot na sa plaza kung may makita ka nga mo sining. May dala sa nga bata, Brad. Nga mayor, gasip o nang akong bata o, tiyari resita. Tisling ko, sige, ari o. Bakal to. After 1 week, kara naman siya. Nga mayor, lain naman nga bata ko ang ginasipon. Siling ko, dali lang. Duli malanyak bulan ang agwat sa duhamok bata ako. Tiyag yuhuman siya. Yuhuman siya sa akon. Hindi ko, sige, okay lang lagyan mo na. Ato anay may nakatuman to sa opisina. Budul-budul guro to Hindi ko nga kaduwa ka style nga magbusong sa mapuli. katuig, ha? Mapuli sa Luzon. Kay daw ay sa nagbliti tanaw ko diyan ay ka. Inanan ko liko kami diya gatubang kami sa inyo maski sa mo ni ginatubang ta. Pero ang insakto bala. Correct. Ka mag kay daw nagtulo luha ya nga daw masiling sa matuon niya daw gininto ya po pero hindi tagaan ko Okay lang. way nakabalik kamo po ginpa-check ko to kay likod diin ka nga barangay dito somewhere sa Pampanga tagaan ta ka plate daw diri daw na way sa kuno nawadan sa okay baklan ta ka plane ticket ginpa-check ko to kay balo ka naman sa mga sang congressman ko bilog mga Pilipinas ang aton ginpa-check ko wala gali isang tao nga ngalan sa mo sinada pagkano ya liko kita ya tangkanay tabla magstorya kay gabulig ta aside from that tagaan ko gyapon Yo. way ta mahimo Correct. Putan tinakabulig ta. kabulig ta way ta man na gina-broadcast po may experience tabla balita mo pa na Kaladlawan man eh. damo pa na okay si John Tupas okay kapamati duha kay board okay mayong ugto da John si Afternoon. oo akong mga boys ko kapamati man no sani damo pagid si Junjun Muhika Vice and Board pabor kamo
na i-privatize ang aton electric co-ops. Ara ng ano daw ay Well, no, we'll discuss that kung ara na Oo, issue. pero I think amo na blambal na sometimes whether you privatize it or not, may pros and cons. Whether you go left or you go right, may disadvantages, may advantages. I think ang pinaka namin, may taon talaga kung doon ang gamay disadvantage. Issue nga amo na sina i-invite para to To explain. to explain Para makita, sa ta kung doon public. diin, kung balansihon ta, diin ang labi nami. Oo, okay. So, way paganit ta makabalo kung sino naman ni ang Mapinungko. principal dira. Hindi bala. Well, nabalaan ko ang panay gani daw nag-privatize sila isa ka private Company. company nagkuha. Di daw ay mag-complain subong to. So, Pata mo na, no? Tatanan partner sa pangabuhi na desisyonan ta. Hindi ka gambal bla perfecto. May pangitaon ta diin ang mas less disadvantageous. Dito ta sa mas dako advantage. amo gid. Amo So, na nga. daw jutay na lang ang simputa. Daw Amo over na kita 1 minute. Okay na So, ta. 2 minutes na. So, sa liwat, ang aton nga programa. See you next week. Yep. Diyan ay kaano tong guide ko gani na ginahambal ang ending sang Action Radio. Pariboy, ano ganito? Ginahambal tada. Basi bala ay kilanlan ang ending ginalawag tada mo. Amo Nga una sa balita, una sa serbisyo. Amo na. Basta mo na. Sa Action Radio. Basta Action Radio. Okay, may God bless us all. Una sa balita, una sa aksyon, una sa serbisyo. Ini ang inyo Vice Governor Jeffrey Ferrer, kaupod kay Board Andrew Montilibano. Sa liwat, may God bless us all, and Action Radio. Jokes. Bacolod. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.